hlonipha sithundise umuntu wonke umuntu lodalwe ngomfanekiso kaNkulunkulu nalowo lothethwe elibanjweni lalomunye uNkulunkulu umdale waba nesithundi sakhe uma ke wena utomshaya umende ibhola umende konke lumenda kona kusho ukuthi lesithundi sakhe uyasisusa asithanzaneni singendi ngathi siyathanzana ngoba uma sithanzana kunemthelela welithandvo kepha mara uma senda ngathi siyathanzana kunemthelela wekwenda ngathi umthelela lomuhle yabona bese kulawana asithanzaneni bomake asikhuliseni bantwa bethu ngendlela lenhle nale kumatini uNkulunkulu bobabe asikhuliseni bafana bethu ngekumatini uNkulunkulu sathi ukuthi laba sikhulisa abantu lekufanele bahole emakhaya abo kusasa. Asibingelele emalangeni kulolu hlelo olukhuluna kangaka umthombo wokuphila Fountain of Life namhla sibuyile asihambe sisodwa asihamba la nelijala kaNgoza Mr Bheki Ngoza lo former chairperson ye province kuyo I main sector currently director wayo iShama le Society Health and Morals Association sinaye namhla la kudotindlu tekise kusakata site ukhuluma ngesihloko lesibalekile lesihamba phambili eveni lakithi lesathiwa phecelezi ngokuthi gender based violence and femicide sifuna ke la kuva solutions sifuna kuva isombululo ukuthi lo waNgoza ngabe uthini ngoba phela le sketch sesikhona kuyafiwa kuyahlukunyetwana kuphathwana ngetindlela etingasito sifuna kuva ukuthi lokho kungacedwa kanjani sibhile imbangela yako isikhatsini lesinyenti ukuthi kubangwa ngilokwa nalokwa kodwa sifuna kuva namhla ukuthi singacedza kanjani. Of course utawusho ukuthi halamuzi nje ukuthi ibangwa yini lento kodwa lesibuke kakhulu lama solutions. Wena waNgoza siyabingelela sikwamukela ungabingelela abalaleli. Ngiyabonga kakhulu babenthale ngibonga lithuba nebakithi ngibonga lithuba lekuthi nibe khona lana babenthale i-topic lode ngayo i-topic lebaluleke kakhulu lekungasi mhlawumbe sigaba sekucala kukhulunywa ngako la kungasi ukuthi ngiyi-platform lena yodwa lokukhulunywa ngako lokho onke ema-platform lamaningi lanelithuba lokuthi abe semoyeni bayikhulume indzaba ye-gender based violence ne-femicide kukhulunywa ngayo kureportwa yona i-gender based violence ne-femicide leyendekile ngayitolo ngakuthandi nalesithandza kwenteka la kule South Africa yethu lokuyinto lembi sineke namhla sikhuluma ngayo ngoba sifuna ukuthi sendeni kahle kude kuthi iphele singatohlala siva ngayo kuyinto lembi into lembi asifisi ihlala siva babenthana ukhulunyiwe ngaphambilini iminyaka ledlulile njengoba former chairperson women's sector siwendile ema campaign lamaningi sizama ukukhulumisana ngayo i-gender based violence saya tizalo tiningi saya kuma traditional dialogues ma men's parliament ema organization ema men and boys azama kwenda taba tekuthi i-gender based violence ayingabi khona endzaweni lesihlala kuyo kepha nanamhla naloku ngendeka nje babenthale lokusivuka kukhona lomunye lobulewe namhla mhlawumbe wesifazane noma wendvodza ngaphansi kwegama lokuthi wakuyathandvana ngaphansi kwegama lokuthi lomunyaka jabuli ngalomunye kuyabulawana i-gender based violence sikhulume isikhathi esithe babe kungako ngithi manje kufanele lokuthi nyalo asesikhulume ukuthi siwenda kanjani noma sisenda kanjani ukuze ukuthi ama-solution agcine endeka aroleka out angisebenzele igama lesilungu agcine aroleka out kahle ngoba akusithi babenthale ukuthi siye kuma-campaigns
sifike sikhulume sibuye nema-resolutions siye etindzaweni tahlukahlukene kukhulunywe kubuye nema-resolutions sibe sinabo ama-principal aid government sinabo ma-stakeholders lahlukahlukene sikhuluma tindzaba letinhle lokuthi uma ngathiwa tithathwa njengoba nje tiyenteka nje mhlawumbe i-gender based violence ngabe seyihle kakhulu asesi-implementeni lama-resolutions lesiwathathako uma sihambe sayobonisana kuma-campaigns angathi ukuthi ngingachubeka yini babe kubukhona ofuna ukubuta but kufuna si-implemente lama-resolutions lesiwathathako so athethe previously kuma-men's parliament sawathatha emihlanganweni ahlukahlukene mara kuwa-implementa-ke siwa-implementa ngalokhu enough na baba Ngiyakuva nanguvisisa kahle ukuthi kukhulunyiwe esikhathi lesidze taba tendiwe letinqumo tithathiwe ukuthi uma lokho nalokho singakwenda lokho lesibukene nako lengqinamba le ingandlula ingasuka kithi kodwa ngubani lokumele a-implement ngubani lokumele awende lo msebenzi ngoba phela lesikeji lesi sihlasele thina sonke angube sise lapho wena wangoza ukuthi ngubani lokumele a-implement etitradini lesihlala kuto noma kuma-ward lesihlala kuto kunemithi lehlukahlukene kunemuntu kunelikhaya kunamakhelwane lokho strati asicaleni si-implementeni lapho ngoba uma sikhuluma kulama-campaign lesibanayo nemihlangano sivame ukuthi manje noma ngabe kwenteka yiphi kuhlukubeteka ekhaya kuba khona umuntu lowatiko lokuqala ngabani ngamakhelwane uhlale eva amakhelwane ukuthi kuyenteka lokhu kamakhelwane noma kule strat lesi siyenteka siye sithi kule mi-campaign lesibanayo le mihlangano lesibanayo sithi manje asikhulumeni uma invoice iyada singathuli kungazi mase umuntu usafile noma salimele kamadini kuthiwa hey bona kwaqala kudzala nabakithi ngithi vele hey kube wamane wenda lokho nalokho asicale nyalo ukukhuluma ngila sicala khona ku-implementa ema-resolutions wathathako sibo makhelwane asikhulumeni sibangane asikhulumeni siba-colleagues asikhulumeni sibalingane asikhulumeni kwamina ngindvodza mhlambe kukhona lokwenteka ekhaya ngiyashaya ngithuleleni umuntu othi ngalelinye ilanga sengilimeleko ukugcina sengigcine ngicabanga ngathi into etimbi ngigcine sengiyambulala lo lengithandzana naye ngcono sikhulume icala lapho uku-implementeka baba si-implementa lapho idlule iye kumasondlo ethu iye kuma-organizations ethu lesiwasebenza ngawo ngoba asilikhuluma eliqiniso benthali bakhona bantu labasemasontveni ngabo madvodza ngabo umomake bayadlala liqhaza la ku-gender based violence asikusho kube liqiniso lokho siyakuthanda ukuthi umuntu wayesontweni mara uma esontveni uma athi uyekela lokuba akakuyekele konke akayekele nako lokhu-gender based violence angayeki kuyobhaqa kuphi esontveni so even emasontveni asi-implementeni ngekuthi siyikhulume le ndzaba sikhulumeni ukuthi hayi ukuthi ukukhuluma ngoba sobone izibani sowendile asiyikhuteni ingafiki asiyikhuteni angalini futhi fana iqala ukubuthelela kudla kungafiki ibusika so nathi emasontveni asiyikhulumeni noma ungeva ukuthi khona lokwendekalako but asiyikhulumeni gender based violence yendeka noma ngabe ukuthi emasontweni yendeka la kunebantu khona kumele yendeke sesiyadlula siya kuma-organizations ema-organizations ethu anema programs lamahle kakhulu ema-programs lakhona ama-organizations ethu mahle ngendlela yokuthi uma ngathiwa ayaqala a-implementeka kahle full time la kulama-wadi la kuletindzawo lesithala kuto kungatholakala kuba nelitshintsho lelikhulu kakhulu mara inkinga ukuthi lama-organizations lawa anema-ideas lamahle babenthala mara ede ma-resources ede imali ngoba yonke into idzinga ama-resources if ngine-plan le-right ngidzinga i-backup kuthi ngiye ngende le plan lenginayo not exactly imali but i-backup uyabona uma i-support uma ematsulu eward 27 kune-organizations efisa kwenti campaign lenkulu lebabonile ukuthi la noma singenda lokhu nalokhu kungenteka utothi mhlawumbe uyakocela ukuthi sifuna kwenta lokhu
kukhulu ukuthembana angathi maybe sekwaba nale ukuthi la sibuya khona abantu bakhombisa ukuba botsotsi kakhulu kepha egcineni uma siye meeting saba campaign kwaba nema resolutions asingayengani uma ngithi ndakusita babenthala ukuthi ukhona ukuimplementa lokho akube ngiloko vele le implementation lena ifike ishayo kakhulu lokuthi inga implementeki effectively noma ngezinga leliphakeme kungoba kude le backup kude le support uma ikhona maybe I see enough kungako nanyalo lokunkhuluma ngendeka ne gender based violence activity leyendekalako ngendeka kune femicide somewhere as I speak leyendekalako therefore sifisa ukukhulisa le nkulumo sikhulume kakhulu ngale gender based violence lama platform lafana nalawa abe maningi noma ngabe ngiya ku radio ngingabhadaliswa uma ngifuna ukukhuluma nge gender based violence ngifuna kwente campaign angisupporteke nge gender based violence emathi ku transport industry bendani mabhasi akabhasi kwasekutholakala istika lesikhulu sikhalema i gender based violence ebhasini etaxini ukuze kuthi noma umuntu akugibela namhlanje ngifuna ukumshaya ngiyamfikela ekhaya akhuthe kulesithombe lesibhasini kuma terminals la sihamba khona etitradini tethu kagqwali lama advert emabanki abobanibani what about the gender based violence babenthala yeah kuyavakala le culture uthi wena kufanele iqale lapha kamakhelwane iqale la ekhaya kokuthi ukhulume le culture ikhuluma ngathi ayisekho la manje ingabe yini imbangela yalokho ukuthi abantu abafuna ukuba responsible mhlambe ukuthi hey ake ngibuke indzaba tami ngabuke indzaba tala abanye abantu umuntu atibuke yena kanzi impilo ayipheleli kimi nemndeni wami kodwa impilo iphelela uma sonke la ewodini siphilelana sonke la elayinini siphilelana sonke nabomakhelwana sivisisana siphilelana umphakathi wonke siphilelana le question ukuthi bantu bakhone ukukhuluma ngetinto letimbi labatibona kubomakhelwane bayikhute leyo nto ingathi bantu abasayingeni lamalanga bantu batibuke bona ngabe konakele kuphi babe angisho ukuthi singabona ngathi khona lokonakele ngazi ukuthi lokonakele kufuna izinto ukufuna stende lesitende kakhulu because uma konakele kusho ukuthi bantu abasana milomo abasana ama voice banayo le milomo banawo lama voice those are the resources lefuna bawasebenzise kwenani ukukhuluma so yini thine lefuna siyende ukuze sifake umfutho labantu ukuthi abakhulume ngifuna kubeka nayo kunalokho kuthiwa i national strategic plan on HIV GP blah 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 yale lokufaka phakathi nayo gender based violence lelihlelo leli babe lina 18 ema sect ukhulume ukuthi mina ngingformer chairperson women sect kuna 18 ema sect thine sing number 18 ema sector noma sing one of the 18 kune women sector kune children sector kune disability sector maningi ama sector ngawabala onke lama sector lawo afaka wonke umuntu lokhona ku community ufola ku ngithi mina manje through lama sector lawo lama sector bomake abafundisane bodwa ukukhuluma kunema organizations lasebenza ngabo mali even nalabo make emasonveni abamitha ngalosini abakhuluma abayikhulume lenzaba ukuthi bomake letinye izinto sikhulumeni sithi solve singathi thandaze litonge uNkulunkulu usiphile thina abantu ingcondo ecabanga letinye izinto sicabanga sitende kuthi noma sicabangele ukuze ukuthi sitende uNkulunkulu usiphe tandla angeke sihlale lecela uNkulunkulu asakhele ama bridge kube tandla usinikile therefore ngithi mina asiqaleni sikhulumeni bomake siguqutelane namasonveni sibuye la kuma organization asiguqutelane ukuthi asikhulumeni kumakhelwane uma makhelwane wathi kufanele ukukhuluma makhelwane angeke akuzondele ukuthi umcele ukuthi makhelwane sesikhulume mana ngivele indeka la kakho lesihlobo sami phela sihlobo sami wona uyalimala sihlobo sami ngibona ngazi ukuthi mina uma ungabhoboka ukhulume esihlobo noma uye le organization leso batasinceda sihlobo noma siye kuphi lokuthi umuntu umphusho uba ukuzonda lo muntu utokuzondela info le right irole uyendile asikhuthathaneni asibaqhuqutele abantu sibakhulume emasonveni kuma organizations lana sihamba khona
people must talk. Once yaqala lapho kukhulunywa lenza abantu bakhulume nge-gender based violence, akhulunywe ukuthi hey timphama sengifile mina, hey noma umuntu akuthusile manje athi ndakubulala mara ngaze even bese iphumile manga ukuthi umuntu utobulala vele uma soluthulile uma upheka umsikida kuthi ngiyakhuluma umuntu utogcina vele akuyona njani akubulele. So mina ngiyacela Bentale ukuthi sinye bangani uyamata umngani wakho ukuthi inkinga i-boyfriend yakhe alipheli iviki ngamshayi mara lo mngani wakho uhlala tokhala la kuwe ase umgqugqutele so umtshela sibuka la ungahlali ngitshela mina ngicela ukukhapha siyenza vele so siyokhuluma lenzaba yakho Babentale bonke bomake labanye angisho bonke nabakithi let they are so rest in peace labashonile nge-gender based violence femicide but it's umngani usuke adi noma sihlobo lesitsite sisuke sadi noma icolleague lesitsite isuke yadi but ificiwe ukuthi ungakhulumi utawulunga hayi manje utawulunga yena ngimvile into lakhe sangitshela kathi angincede indlela engincedele ngayo uze wangiphathela amablomo uze wangiphathela ini ngiyambona ukuthi utawulunga akukho lokho Babentale sesibangcwabile bosisi wethu bodzadze wethu bomama bethu labaningi labahleli tukwethemba lengekho asikhulumeni amen uma ngeva phuma kule relationship lihle kakhulu Babentale lelo kunetinto lestakha sithi sifisa ukuthi lethi kube siyofanato etimpilweni tethu kepha thine singibantu asililali likusasa lethu lethi sasethwa uNkulunkulu so ungaqili tukale likusasa lobonako ukuthi leli ngasilingi ngitawufa kungafiki lesikhathi uNkulunkulu la kubite ngaso baleka mhlamba sikhulumi ngoba sibuka lento yebantu sibantu batawuthi hey basibona siyafaneleka nangevalentine siphakathi into letifanayo sibebahle kanti impilo ayikho lapho uma singaphuma la kusibantu batawuthi sithi uNkulunkulu utawuthi nangabe uhleli kule relationship ngoba uNkulunkulu nguye oletha ama relationship amen kumele ukuthi nanihleli kube nekuthula kube nelithando kube nekuvana kube nekubambisana kube nempumelelo kuyiwe phambili ngaloku naye emuva nithenge itinto la nasenilo nathi bulala futhi letinto nanixoleleni kuyiwa kuphi nakunjani babe kufuna kubabe bathi ukuthi even nalaba semasolveni nalaba babakholwako nalaba mthandzako uNkulunkulu ukuthi uma uye wahlukubeda makwakho ngendlela umphatha kabi ngayo even imithandazo yakho ayivakala ezulwini lokho kulapha ku 1 Peter chapter 3 verse 7 nalaba bukelako noma balala bangakubuka lokho uma mina ngitohlukubeda lo make lekhaya mara at the same time ngithanza uNkulunkulu nginetifiso ukuthi uNkulunkulu angendele tona lesi iBhayibheli lengcwele lapha ku 1 Peter chapter 3 verse 7 uma ngatolifuza undoda lenjalo noma ingathandaza njani ingathandaza iguqo kuhubuke ematholo uthandaza ugibele tukomathayela uzungcono nalobabe lodo mfati kunawe wena lo naye mari uyamhlukubetha no umthandazo wakho uvakala alikhulumi ngabo bobabili ngoba nasikhuluma bokuqala lekuqaleni likhuluma ngemfati nyalo ngifuna ukukhuluma ngale ndvodza ngoba ngindvodza moqala lekuqaleni ngoba lapha ku verse 60 kutshela ngaSara ukuthi Abraham bengambita ngenkosi yayibona so what I'm trying to ukuthi ngifuna addressa leli likhuluma ngababe la ufuna ukuthi ufundza sukwetulu ngoba likhuluma ngalo mfati likhuluma ngalo babe but la 7 likhuluma ngababe yes ukuthi asingabahlukubeti asingabashayi uma uthola kufika esigabeni sekuthi akuhlaleki nalomuntu lona manje ngibathe ngiyazama ngendalo angibona ngathi mina kusilicala kuquita Babentale angato nibona njani kulenzima ubalile ukuthi ngigijimile sesithi lesikhathi niyakhuluma noma ukukhuluma kungavakali kulenye indzawo kodwa kusho ukuthi kungakhulunywa akusho singakhuluma kumele kukhulunywe ngayinye ilanga kuyoze kuvakala inzima leseniyilimile iyabonakala yini kukhona umehluko kukhona yini inguquko etimpilweni tebantu ngoba nawuthi umuntu akayekele kuhlukumeza lomunye umuntu ukhuluma ngengcondo ngenhlitiyo nangemphefumulo wakhe lo muntu ukuthi akuguquke ngoba letinto before atenda uyathi process indlula lathi indlula khona engcondweni azakubone ukuthi manje
sekumele ngiyende lento ingqondo icishe noma yimbi lento noma ingathandzeki lento atithole sekakuyo labanye baze batsole emva kwalokho athi angathi ke la ekusoleni ukuthi naso ungene lapho kumbe ngilamadimoni kumbe ngilema uthini ngaloko ngoba nguvile ukuthi wena singakuthandazeli konke lokunye asikwede ya lithinto atidzingi litfolo tifuna ukuthi ubaleke isho njalo ingoma ithi atidzingi litfolo tidzinga wena njani tidzinga ukuthi udle phasi so angeke siphikise babenthali ngokuthi ikhona imimoya lemibi that's the fact as much as ukhona umoya longcwele ikhona nemimoya lemibi as much as kunetinto letinhle letifanele lesitende lethi ujabulisa uNkulunkulu nasathana nayo uyafisa ukuthi kube nekwakhe lokwentiwako kude kuthi kwena ajabule isn't it noma there is distraction towards wena naNkulunkulu so angeke siphikise lokho babenthali ukuthi manqobo lokho ngiyo imithandazo lekudzinga ukuthi if usingibobabe uma sisive sibuke ekutheni manje yini indvo lesingayenda uma siphokuvika ngamadimoni sivike ngalokho nalokho asingaviki ngendvo letigcine sigcine siyekele so sendani ngaloko kuze kuthi sinqobe ini lokho kwamadimoni lokuba khona lokusiphazamisako so lecabanga ukuthi mina ngikukhuliswa kwami empilweni ngikhuliswe engathi ukuthi manje uma kunetinto etimbi lengathi noma ngivusa ngama-Thailand ngikhuliswe ukuthi manje ngithi ngegama lika Jesu ngithandaze ngikhuliswe kanjalo ithule lento uyabona so uma kunemimoya lenjalo ngicabanga ukuthi babenthali akwanze lama sermon sermon la khuta le stava lesi uma nje kungathiwa la Energy Spirit i-moral regeneration movement ihlangane ne-men's sector kunalokuthandaza sithandazele not exactly gender based violence but sibe sibuka yona sithandazele letinvo letipepethelisa ini le gender based violence singaba baningi impumalanga ngayibuzisiwe inabo babaholi labanawo lamandla ekuthandaza ukuthi asesiyikhuteni lento lena sisime siyikhutha siphize futhi sigqugqutele ukuthi akuphumele ebaleni sikubone asebe exposed ukuthi kahle kahle yibuyaphi lento lena kuma kule mimoya lefihlakele asithandazele ibe exposed iphumele ebaleni kuze kuthi singafele ngabo sesiwethu singafele ngabo mama bethu phela bomake babenthali bosisi bamablom uma sekude emablom seyinzawo lenjani labakithi lo yellow red what siyathanda lokubona uyabona so asesithandazeleni ngilokunye le solution engilethako le ukuthi what about sekube nalama sessions ekuthandaza lamaningi kungabi ukuthi sithandazalana na sport lana kulama 3 ma district eMpumalanga singathi enkangala siya maybe kuMaspar siyathandazela especially lento leletha ini lenkinga singathandazela exactly lenkinga thandazela ledimoni letha lobubi uma uphithanisa lemicondlo yabantu uma babenthale ngihamba ngishayelele licembe la banana uyive kahle lenzaba ngishayela socembe la banana ngithi mengiwa ngwela tiko mabhodlela lafile ngihlatshwa inde tandla uyathi into jaha kubuka kuphi into jaha kubuka la ngihlatshwe khona la kuphuma khona ingadi ngenjaha kubuka la ngishelele khona kanzi kube bekungekho la ngishelele khona ngaba ngawabambi la mabhodlela ngaba ngawelti kumabhodlela lento le ngishelelisile itawushelelisa nalomunye futhi funa siyekele lamabhodlela noma singawekela lamabhodlela awasibungodi uma kude lokho ongishelelisa kungako ke mina ngawagwema ngishelela ngithi so ngithi mina asesibuke lento lesishelelisako size siwele kuphi lapha kule JBV nale femicide yini lesishelelisako kulale mimoya lemibi ngoba nginele believe mina ukuthi uma uyindvota uphile kahle angeke udumele lizembe uthathezembe ukaphe umuntu wesifazane umuntu lokufuthumetako ebusika mengimakhada
umuntu lokunika info lomunye umuntu angeke akunika yona but wena ufisa kumkapa umbulale lubambo lwakho uyayivisisa uyamkapa uyambulala uyamlimata uyamshaya kusasa expect ukuthi lo muntu lona aphiza aqhubeka abe sithandwa sakho no there is something wrong kuloko bentana ngoba into loyithandayo kumele uyibambe ngetandla doti imbili kumele uyinakekele uyicherishe uyiphathe kahle uyayibona ufuna ukudala ekutheni wena Mangoza lenkinga ye-GBVF femicide ingetindlela letinyenti angathi ungangivumela sikhulumile ukuthi spiritual yes ingaba cultural yes ingaba ngetindlela letiningi yes njengoba usho kahle ukuthi asilwi nembi le physical phela kodwa sibukene nemimoya fu yes ba uyayibona lesidungako ledunga lo muntu ukuthi naseyifikile lemimoya la kuye imende abone lolokuhle lokuphambi kwakhe ngazuthi into lenganamsebenzi imende lo muntu abe nesicanu ngoba phela umuntu lomthandayo uyambeketelela usho njalo umpostoli Paul uthi uthando luyabeketela luyasibekela noma ngabe khona bubi lobubi expose kodwa nase umshaya umuntu expose lento loyibona wena ngathi imbi la kuye kanti mhlambe lento ayisimbi Sathane ukuphuphuzekise emetho akho kokuthi uyibone lento imbi ngoba kumele sikwazi ukuthi into lenhle Sathane ufuna kuyenda kudestroy definitely uliqiniso babe lo asithatheni singayithathi sinike umuntu uthi indzaba yabani akungabi indzaba yemuntu akube indzaba yethu sonke kungendeka kakho kusengendeki noma kusengendeki umuntu omatiko mara uma lendvo iyendeka endzaweni esihlala kuyo kune possibility noma kangibani ingendeka so asesiyikhuteni ke ingaze yafika esigabeni elifana leto siyikhuteni spiritually sikhuteni ngato tonke indlela letendeka ngayo sekuthi wena babenthala nalala lafuna basi-assiste ngayo le backup abangayithatheli phasi lento abayithathe seriously ukuthi sidinga ku-assisteka singilaba kulomkhankaso ukuthi sifuna le gender based violence and femicide yehle ngabe lemicondvo lama ideas leziqhamuka ngayo ukuthi mesingenda so kungendeka kulunge abasasupport basibone ukuthi ngendeka kutoluka indvele uma uzibabentale wena si-moral regenerations sifisa kuyowenda umkhuleko lomkhulu enzaweni leso sidinga lokhu naloku ase uvakale bakusupporte babenthala ngani ngoba ekugcineni le campaign loyenda lapha awuyendeli ukuthi i-gender based violence ufuna iphele kanjani ukhulumela sive so mina ngiyafisa ukuthi nalala basiphethe labaphethe imali basomabhizinisi ababe nathi indlebe tikamoya babe nathi indlebe tekulalela indvo letoletsa lishintsho because kwabona labantu lababulala nako labalimata nako babantu laba ma-customer babantu laba ma-clients babantu lesiphila nabo la kuleli velethu lesifuna kugcina siphila nabo bamake banebantwana bantu ababo bayamfisa kubona mabo wabo bayafisa ukukhuliswa ngababo wabo angekho ejele ala ekhaya so ayibe yimbi yethu sonke sikhulumile ukuthi kufuna kwendekeni besicala ngikusikhulumile besicala nkulumo ukuthi ufuna kwendekeni sesiyade yabo ngoba lemvelo silwa nayo siyayade mara lama forces ethu asiwajoyineni kahle ukuthi sitoba strong ukuthi sendele lesifuna kwenda siqale lekhaya reporta makhelwane ungamreporti ngoba vele uyamnyunzela but umreporte ngoba ufuna ukuthi kulunge ngoba uyamthanza angithi babenthala ngicabanga ukuthi nemesto ikhona kuyuranda ngaleyo ndlela lena sisase very serious siwaliste lamaloko
uthi lisonto sendane sontweni yokulwa gender based violence ungathi sontweni lami ukuthi gender based violence awati yeah awati ne-blocking yes sendane blocking ngoba labantu lebakhulule sinabo lemasontweni bethu banabo makhelwana ngithi kwendeke uma wonto okhuluma ngako lokubatshela sontweni inoma ingende kakhe kamakhelwane yendiyo uvile esontweni kuthiwa asikhude asikhulumeni uyabona hayi kusiyentiwa nguye but ngoba sobaqhushisile la sontweni kuthi asikhudeni uma kunevale isole into kalabo uNkulunkulu uyakuthanda lokho uyabona ngeke undlule umuntu abulawa bese wena udlule wena uthi ku right kunale kulapha eBhayibhelini lapha badlula khona labaningi lomunye abulewe yalikhumbula levesi babe waze kwaqhamuka lomunye umsaba bathi yes watomnceda lo limele lapha badlulile labaningi asingadluli thina namhla kule generation ye generation yethu le babe asingadluli asincede laba la emaceleni labalinyatako labalimele labatholimala asibe kulomsamaria lolungile singalungisi labadlulile ngani ngoba kufanele ukuthi sithumele imessage kwesikhathi lesingesisibone we must send the message to the times that we will not see yes kuliqiniso nalethu sikulelihlelo umthombo wephila Fountain of Life sihlelana bhekwa kaNgoza kuliqiniso lokho lokushoko lo mtimba lo uthinzako uneliqweqwe lokuthiwa i-Charter of Positive Values ngiyayithanda le value yokuqala it's respect human dignity and equality ehlonipha sithundise umuntu wonke umuntu lodalwe ngemphanekiso kaNkulunkulu nalowo lothetho elibanjweni lalomunye uNkulunkulu umdale waba nesithundi sakhe uma ke wena utomshaya umende ibhola umende konke lomenda kona kusho ukuthi lesithundi sakhe uyasisusa awugcini ngekususa lesithundi salomuntu le respect yalo muntu lo muntu lodlala ngaye kusho ukuthi wena awuyiboni ukuthi khona nawenda bubi esidalweni saNkulunkulu lobo bubi ubenda kuNkulunkulu iqobo lwakhe ngoba yena usidale ngoba sithanda noma kanjani umuntu i masterpiece of creation noma kanjani uNkulunkulu wamphefumulela moya yakho lo ingcwele bungcwele baba khona kuye lo bungcwele ngibo lobenda ukuthi kube nalehlala kahle phakathi kwakho nalo lothi umlingani wakho kumele umthanze kumele umendele konke lokuhle ngetikhathi tonke yebo lamadimoni akhona lemimoya ikhona nayifika ikwendise kanye ungaphindi uyivumele futhi wena sekuyatiwa nje vele ukuthi ngalesihlanu uyamrola imali bantwana bonke sebahlala bathukile nabakuva uqhamuka injabulo iyaphela umntwana ebantu nasekafika ebantwini uzabe nemahloni ukuthi songiphinzile lo ekunene uthi hayi ngithi ngicunzele ibonza ngicunze sivalo kanti kuyabonakala ukuthi kusho ukuthi lo ngumlingani wakhe bese kavakashelwe ngilemimoya ake sikhuteni singayivumeli sister uNkulunkulu usiniketile amandla ekukwenda lokho sonke ngithanda le yakho bheki ukuthi futhi sonke inkinga yethu ayisinkinga yabantu abathide kuphela yethu sikholwa sonke lesidaliwe lesiphilako kumele silwise iGBV nayingakafiki kakho kusasa noma ingakafiki kakho namhla kusasa awunasiqiniseko sokuthi angeke ibe khona ngawo kasigweme silwise sikhulume sikhude sikhalime ingabi khona akube mnanzi baba lo lokwendekako akube mnanzi etindzabeni lamalanga siyeva kuyafiwa kuyadlengulwana kwendiwa lokwa nalokwa kanti thina sisive lesinjani yini singa-identify labantu bonke labenta lobubi singabashildi singabavikeli njengoba uyamati lo muntu mara ukhuluma ngaye awufuni ukukhuluma ngaye ngalamanye mapho wena uthanza bubi ukuthi wena buqhubeke buye phambili ngoba uma umbhaqisa lo muntu utaphinza futhi lo nganye ilanga utobhinya wena lo mfihlako ngakho-ke ake sizameni kokuthi sikhulumeni ake sizameni kokuthi senteni kahle esikhathini sekuphila sihloniphane sathi ukuthi lesithundi lonaso nami nginaso sisinike uNkulunkulu and therefore kumele ngikuhloniphe ngoba mina nawe siyalingana
kuthi umuntu ongetulu kwalomunye umuntu Akekho sakhiwe baba, ngemfanekiso akekho kaNkulunkulu ma-roles nje kuphela lesiniketwe wona kodwa thina sengibobabe ngihlala ngisho ukuthi sitawuphendula kakhulu uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu usente saba responsible la emindenini yethu wena u-account ngokuthi bowuloku shaya lo make limate emphefumulweni ngoba nasiyibuka phela le GBV ebheki ayikhulumi kuphela ukuthi ulimata lo mtimba emphefumulo nengqondo nako konke kungaba kuhle ukuthi sicale ku-appreciate-ana si-embrace-ane ngithanze njengoba nginjalo noma ngingumake lokulesimo ngithanze angithi ngikhethile noma akangikhethi kodwa uNkulunkulu ungibekile kule space kokuthi ngiphile akangibekelanga ukuthi wena ungihlukumele akangibekelanga ukuthi wena ungende lokho lofuna ungende kona definitely nguva kahle baba kule nkulumo lena bengiyisho ukuthi manje sisaphila thina kule generation yethu kwamele ukuthi sisende umlayeto kulethi cast lesingesibone siyandlula sonke emhlabeni we have to send a message to the times that we will not see kuthi umuntu mekafunza le message kulethi cast lesingesibone thina singasekho akhona kuhadi ukuthi boba bentali bebathini bobheki bebathini bobani bebathini yabo mina ngifuna sisende a good message let cast singetibone la sibe singekho khona about the gender based violence le message ngifuna siyithumele ukuthi even nakusasa mesingekho basho ukuthi bathi boba bentali nabo ngoza ngibokhuluma uma ngihlukubeteka ngingathuli ngani ngoba usibane ungithengela singwa ngingathuli ngoba sibane ungibabe abantu abami ngingathuli ngoba sibane utanqosha la ekhaya no umuntu nemuntu uNkulunkulu utambonelela uNkulunkulu uyasibonelela as long sikwenda ngeliqiniso uNkulunkulu uyasibonelela kepha kulethi khasi singesibone asithumeleni umlayeto lotosita le batokhona ukuthi bawufunze bawuthole uright asifisi ukuthi kusingendlela kwenteka ngayo nyalo kutholakala ukuthi nale minyaka letako la sobe singekho khona solo kwenteka sona mase kwenteka west sendeni kantsini asikhuteni lokho tsine sisakhona nyalo kude ukuthi kuthumeke umlayeto phakathi lapho siyakhona uma sibafundisi kushunywa lesontweni sishumela livangeli lekuthi bantu abaphendvuke kude ukuthi likusasa labo kube likusasa liqhakatile kunebantu abaphendvuke impilo yabo yinhle bathole umlayeto kubani kumfundisi mhlambe lo asilangasekho but ngoba lo mfundisi wathumela imessage ukuthi cast langeke yena sathi bona kepha wathumela imessage yakhe iphila ngalabantu labamva labamlalela before kungako mina ngithi in this message lesisenda namhla again babenthala sithi bantu manje abangagcini ngekhuluma ngegender based violence but asithatheni like indvu lesatendeke sitende awubeke uma namhlanje kunemngane wakho lomatiko kuthi uyahlukubeteka alipheli livika ngayitholi impama noma ayipheli inyanga angashaywa ugijinyiswa indlela lokuthithe ngaloko asendele lokuthithe ngaloko uma kunamakhelwane lomatiko kuthi kwenteka lokhu yenda lokuthithe ngaloko bobabe bathotha kuze kuqhamuke amaphoyisa lena lo mndodza lana ebhizi babulalana lana sendani sinemadvodza sibe nento esiyendako ayisingene ngoba indzaba ye-gender based violence akusaki ukuthi yakanthale yakangoza yakabantu bani naloko ayingeni kufanele azayingene ngoba inyalo ibita wonke umuntu ungenile government from president kwehla kubo social development bo minister bayingenile but-ke asayingeneke kube nale support kube nale backup kube nalokuthi sifisa ukuthi itindvo lesikhulume ngato sibone ukuthi tigcinela kuphi kungakhulunywa nje ukuthi sijajuse ukuthi sigcwalise attendance register kwabuya catering sadla kwabhala lokubhalwa kwahamba isikhathi sesicedzile siyahamba what about lokukhulunywa kusakwendeka sitobuya next time futhi siqale phansi no babentala let us do ascending asilweni ne-GBV ngalokuphelele sende letindvo lesisitodenda ngoba lama sihlakaniphile miconversation mihle kakhulu yabo so lokufanele kusalako let us support one another kuze ukuthi sende lokufanele sikwende ngalamanye amave uthi ake siyekeleni kuba tibukeli kodwa sibe bendi noma kanjani ba singaloku sibukela
ngoba uma singakhulumi sithi bukeli uma singakhulumi kusho ukuthi nathi siloko lokwentekako kukahle skipha amafoni siyashuta ubathula abashana emgwaqweni angeke wena uthi kwentiwa nguzimbenje uthule ngoba bathi nangabe uthula kusho ukuthi nawe uyahlanganyela noma kanjani uma ungahlanganyeli khuluma ngoba usekukhulumeni la kutawuletha umehluko ngiyayibona lento bheki etindzaweni lesihamba kudo nalesihlala kudo bantu bayalwa bantu bayaphuma ngebunyeni bantu baphume ngathi bafuna kuyolamula kanti bafuna kuyobukela ukuthi bashayana kanjani baphasa ama-cellphone babe bayashuta base babitane ukuthi kuyaliwa ngala ngiyibonile lento leliviki leli ngithi awuthi ngibuke ngifuna ukubona ukuthi labantu bagijima bayolamula noma bayela kuyobuka ukuthi bamshaya njani lo muntu bekunene ake siphumeni kuleto asendeni lokulungile lithi iBhayibheli lemaKristu babusisiwe laba lamla bayawuthiwa abantwana babani baNkulunkulu noma kanjani asilamleni lokukhuluma la khuluma ngako ngoza la babe ngoza la ukuthi asikhulumeni nakhona kubi kulamula lo ngoba nasikhuluma lo wendaka ukuthi awubona ukuthi bayabona ukuthi lento lengiyendako ayisikahle ngiyendeka ngibona ngathi kahle lento kodwa nangabe lomunye umuntu akhuluma athi hayibo yekela lo mkhuba ngoba phela awukusisi nzawo uphoqa thina simadoda sisonke uphoqa thina kule block lesihlala kuyo uphoqa thina kulo mphakathi ngoba lokho longiko wena ukhombisa ngazo ukuthi nathi singiko akunendiki egameni lemadoda amadoda angakuvumi kwekusina kukhona umuntu loyindoda lohlukubetako sikushayele tandla lokho sibukele singakhulumi uthi la lo akangoza asikhulumeni noma kanjani babe Ntali kufanele sikhulume sekunalento lena ukuthi athi umuntu manje lo munye mase ukhuluma naye ngalana uthi manje siyenda njalo endzaba ukuthi umuntu uthandzana naye mhlambe usenda grade 10 ngalesizala sethu sin form 3 uthandzana lo muntu mina mhlambe ngicela kusebenta ngiyachubeka ngiyamfundzisa lo wesifazana ngiyamfundzisa uzofika ku matric sengithethe over from batali bakhe ngoba batali bakhe mhlambe abakhoni kahle ngize ngiyamchubekisa ku university lo muntu lona ngiyamchubekisa ku university mesa ku university sofika ubona labanye vela ngeke ngimyeke mina ngamshaya noma ngimbulale sithi siyasiphoze lapho Baba Ntali so kwabili nyalo siyibuke lendzaba le ngikhuluma ngayo asesiyiphoze lenza mesiyiphoza singifunela ukuthi nawe uyibuke in details ngimfundzisile lona ngimendela konke ngayimsa university ngenda njani konke lengikwendile ukuthi sikhona isizathu yini ligcinile lesifuna ukuthi lesenda ukuthi lo muntu ngimshaye noma ngize ngimbulale asikho angithi angisubo ukwenda ngelithando bowenda ngelithando yes uyothola ukuthi akaceli nemntwana ebantu nguwe lo thathele le initiative wamendela wa appreciate uyothola nokuthi awukamloboli solo mendele konke lokwa umendela ngeluthando lonalo wena kuye Baba Ntali kunebababe labakwate kakhulu etimpilweni labanye basemajele abanye basakwatile namhla kwekuthi lona ngimendele lokhu nalokhu ngimthole asoso ngimthole angilokhu nyalo sengimbekela nyalo sengenda so aza utheka umuntu sibhamle sisha noma umkholo omusha aza ngeke angende so athi ngimfundzisile ngathi beka khona eclassini amfundisa kanti usho ukuthi nje bengimnika tinsita tekusakhona kuyofunda kwayela le mali mhlambe lamfundise ngayo kube beyangaza akafundise yona ngabe sisekhona inkuyi kunike ngaba sekho ngoba ngabe uyisebenzisa kulokunye ukhohlwa ukuthi wende into lenhle wa investor kuloya mina ngifisa ukuthi Baba Ntali kwekuthi sishiyele ngabhayeleyo asishiyele ngala kule sector lenye yalabo make ukuthi ayi-address letinto efana leto nalabantu nombatane nebomake labanye thine ngala emadvotseni asi-addressana lokuthi sinemadvotsa irrespective ukuthi umuntu ukwendele inani but ayikho ireason yokuthi mhlawumbe ungambeka sandla ngiphinde ngibuye ngala kithi
noma ngabe ukwentela in but ayikho into i-reason le funa ukuthi ikuvulele lijele ungene so sho singamagama ona uyayichinja lento lomuntu lona sho singamagama ukunika sikhiya sokuthi vula lijele ungene kaze umsupport abantu uvulela lijele no kungabe ngiloko sinebantwana sinebantu labasithandzako labafisa kusithola sila ngaphandle yabona uma ngitothatha nje ukuthi manje mina ngendele Sophie lokhu naloko hayi Sophie ngijwayela kabi ngcono ngimbulale uma umbulala uyaphi wena ugcina ngani noma ungakafiki nje lapha ekumbulaleni uthi ngoba uthi akasangifuni letha konke lele ngikuthengele kona bakwenda abantu letha konke lele ngikuthengele kona yinto lenjani leyo ngilaba ingqondo tingabalekeli bebenjani ngicabanga ukuthi mina ingqondo yakho umuntu isuke ingakulekeleli ingqondo yakho ma functions ayo ayiwendi onke itawenda njani itakulekelela njani ingqondo uma mina enga-engage angifuni ukuyifaka ukuthi ngilekelele le nto baba phela kufanele thina bantu sibe proud ngetingqondo lesinato ngoba uNkulunkulu wasinika ingqondo ethu enkulu kundlu letilwana but thina siyavilapha lokuyisebenzisa up to the latter lokuthi siyisebenzise up to the level ukuthi ingisithe le ngqondo ngoba ingqondo yami akufuneki inginike isolution yokuthi ngiyejele akufuneki inginike isolution yokuthi ngigcine sengiyihlekisa sengiyabaleka akufuneki inginike ingqondo yami inginike ingqondo yokuthi for officer wonke umuntu our minds can do better if ever we are using them better our minds can give us good solutions if ever sithi sebenzisa ukuthi sifuna good solutions ayikho ingqondo letakulidela ekutheni shaya ngisibhakela because that mind will also know ukuthi after shaya ngisibhakela there are possibilities ukuthi uyejele so ingqondo yakho itakulekelela ukuthi shiya man ifithiyo it's ishmara isingqondo no ifithiyo phela once savumela lokho lesithine soba sejele lo yabo sikhuluma ngani ngami yabona ingqondo itayitshela ifithiyo ukuthi ungeva kuhlunga kakhulu ngiyacabangisa uthole lomunye yabona let us make use of the resources uNkulunkulu asinike uwona siwasebenzise effectively so uyayibizisa baba ngiphila itolo angekho lo hawu labakithi sengimbulale labakithi nempilo ijalo baba so asisebenziseni ingqondo tethu noNkulunkulu lasinike kona kufana even itandla uNkulunkulu siphethandla ukuthi sisebenzise ngendlela ethithite sine sithatha itandla lethi sithibulale ngato no uNkulunkulu itandla tethu sinike itandla tethu sisebenzise ngokuthi sende into letinto esithatha sibeke sigeze sendeni lele kufanele sikwende tinyawo tethu sihambe ngato siye tindzaweni la ufuna siye khona emisebenzini yethu kuphi nakuphi hayi ukuthi sihambe itinyawo tethu siyoshaya sisenze itandla tethu sishaye usiteba benthale uNkulunkulu umuntu nomuntu ukuthi umuntu amthatha for granted akufuneki isathe umuntu for granted because uNkulunkulu lo wakhe lo muntu akamthathi for granted wena udalwe uNkulunkulu uthatha itandla loNkulunkulu yoshaya umuntu waNkulunkulu ubulala umuntu waNkulunkulu wena ubulala lo muntu waNkulunkulu kanti ubulala uNkulunkulu uNkulunkulu khona la ngekhaya ubulala uNkulunkulu straight that's why ngithi ingqondo ukuthi ibheke phansi atisilekeleli iyayibona baba so kubalekile ukuthi nangabe siphila sibantu lo kusho sihloniphane sivisisane uma umuntu athi hayi lokho angisakufuni lokho sengiyayehla lencona ku-accept njengoba wathi ngiyakufuna sengifuna siphilelane ungathi ngifuna indoda yami ungathi songiyekela nyalo ngoba kwende njani ngoba tonke letinto ngito letenda ukuthi abantu bagcine balimatana definitely uyabona kwamngele ukuthi ayikusho ukuthi sekukhona lokungasalungi awuthi ngiyamthola nami lo tawubona lokuhle kimi lo la ngasakuboni ungathi into takho ukuthi ufuna tonke ufuna kumkhombisa nawe ukuthi ngubani ube umuntu athi hey ngeke ngisaphila ngaphandle kwakhe ngcono vele nakangishiya nami ngimbulale nami ngitibulale awu kanti wena labakithi ngoba wena uhamba uwedwa futhi but egcineni uma into ikunika inkinga khwesha uma uhlala kuyilungisa khwesha yabona uma uhlala kuyilungisa sikuphindze lokho bentana uma uhlala kukulungisa khwesha kodwa uma ukhona ukulungisa ukulungisa ngendlela le right
ungathi uma ukulungisile uthola sowulungisile sekunekuthula lapha endlini kanti usho ngoba ulungise ngetimpama ulungisa ngesibhakela ulungisa ngeqathulo ulungisa indlela no akusiyo indlela akukalungi lapha ngoba akukalungiswa kahle uyabona akufuneki silungiswe lokuchibiyela kufuneka info ilunge bantu bajabule babenthali we are only living once la emhlabeni siphila kanye but uma siphile kahle once is enough ngiyabonga siphila kayi one uNkulunkulu usiphe kanye impilo mara lempilo lena sithi bona ngathi once is not enough mara uma siphile kahle once is enough ngiyabonga udaba sokwendile ukwende kahle asibaxwayise balaleli nathi sithi phumbude ukuthi konke esikwendako siyobudwa ngawo ekhaya akupheleli la siyobudwa ngoba kuyabhalwa encwadzini yekuphila kokuthi wena wenda lokhu nalokhu ube umuntu athi noma ngikwendile batangibopha ngidawubuya kwala emhlabeni lo kukumele le bhela kamoya kukumele la wasuka khona angithi izengoma umuntu ngamunye ozimela ngaphambi kukaJehova silindele izulu yebo naloko lesikhohliwe bathi ukhonjitwa uthi ishikambe so uma lokho singakufaka sik-actualize etingqondweni tethu sitakubalekela kwena lokubi kulomunye umuntu tokubalekela kwena lokubi liphutha liba khona bheki info lena liphutha xolisa kodwa liphutha angeke uphinzule uthi liphutha angeke ube liphutha uma every day ushaya empama la street na this kumphindza usiphutha uyayibona lento le umphindze we-stress liphutha no kufuna siguquke kufuna ukuthi sintshintshe i-transformation engqondweni ibe khona emphefumulweni nasempilweni yethu kunalesisho babenthali lesike angathi ngibesaba misleader labanye babubumake angifuna banga understand kabi ukuthi sikhuluma kakhulu ngaloko bobabe ngazuthi bobabe bona bahlukubedeke ayisinjalo legama gender ngithi siqaleni ibambangalana bobabe nabo bayahlukubedeka bayashaywa but sikhuluma ngaloko ngalo lesibuke isikhuluma ngako namhla lokuthi bomake labanye angathi bekumisleadile lokuthi manje libanjwa lishisa kuyabeketelwa emendweni angathi bakhuluma ngako lokushaya noma bangakhuluma ngako lokushaya noma bebakufakile lokushaya ngicela sikutshintshe babenthali uyakhumbula ukuthi ngithelelo ikanyenti itakanyenti culturally ngendlela lokhuliswe ngayo ekhaya morally itangethindlela letiningi ngiyajabula nje ukuthi uyayipick up manje ekutheni nangoke uma bathi makubamba ini mukhwa ngala usika khona labakithi akusho lo libhodo libamba lishisa lokho kusho ukuthi make uyabeketela etimweni letimatima make uyariska ngempilo yakhe ukuthi ashilde abantwana bakhe nemiyeni wakhe umake lowo akayi sibeketelela sibhakela hayi ukuthi utobeketelela ukuthi adlalwe ngilomunye umuntu bombaka bangasibeketeleli sibhakela ngoba kwawena ungimake noma ungisisi uyathanda ukuthi uma uye ekhaya lakho unelikhaya unendvodza yakho ekhaya uperforme lobumake lokuphiwe kubona uNkulunkulu ngalokuphelele 100% ube ngimake lakhaya lesizathu lesalethwe Eva sithetholela kuAdam uperforme ngalokuphelele but angeke uperforme ngalokuphelele babenthali uhlala kubhlungu emtimbeni ukudlutiwe hayi kuthi kubhlungu usebenze kakhulu ni umsebenzi ekhaya lakho ushaye ngesibhakela ulinyatiwe nasemoyeni kukhona lokho usakwenda kahle la ekhaya yebo kukhona lokho usakwenda kahle ngoba somehow awusihappy somehow uyahlukubeteka so if ever uhamba letimo leto kuleli khaya lakho losola khaya lakho loso nobusiswe kulo tibhakela netimpama nekuvikiswa ngemikhwa tibhama are they part of my blessings na utokhona njani ukuthi uqhubeke uperforme ifunction
noma ama-responsibilities akho njengamake la ekhaya ngalokuphelele ngalendlela ubusiseke ngayo uthi wena utolishintsha ekhaya lakho ulende so if la ekhaya lakho uhlala ushaywa ngetimbama if la ekhaya lakho asibaba akachamuka abshayile kana abshaye khona umuva qhamuka afoka legedeni namuhla but awungithola kahle noma khona ufuna kuwena njengamako lokuthi la ekhaya kuphazamisekile sitofike sithini ke ezulwini uthi wena bosolo ngaboneli ukuthi lapha akusila abe ufuna uye khona ngoba mina nginale believe bentela ukuthi ngifuna umfati noma ubona ufuna indvodza uthanaza wenda nje nasathana uyalalela utakulethela naye but asikhululeke nale sign kuNkulunkulu uthi angimbone lo lingene mina angimbone lo fanele mina angimbone lento khona ukuthi siphilisane naye first week soviswa ngetimbama mina ngajika leso sikhathi Umbathe ngisathane lo mende lo. Kanti Sathane nguye Sathane. Nguye lo mende lo. Yabona. Kuba ngisathane. So asikhulumeni ngifuna kubiyela lenzaba mhlambe isikhathi sesiphele nje ngibiyela kula ma sector ahlukana bo women sector bo what sector kwekuthi asesisime sikhuluma nala emasonfweni bomake asesisime sikhuluma nalabantu abethu asisho ukuthi ngiko ukuthi kufanele ukuthi mebendela amaphutha abashaywe kepha asesibukeni nabo ukuthi bangayithathi lenye indlo labathi kahle ukuthi after 5 years ngiyakuyekela lona but lo muntu ohamba naye yena wathi ukuthi nambili impilo yenu yonke kanti wena uyathi ukuthi ngiyabambisa mtshele mane avume noma ale mara kumtshela ukuthi yena nebuka la mina sibambisana ngifuna ubamfati mina angikhona nje mina nje ngifuna kushusha uma kukhona kushusha ngathi makhatsha akhuluma njani ngalezinto lethu party ke ngoba kuyendeka that's why sikhuluma ngabo kutholakala ukuthi impilo yomuntu bekashusha lo yabo elelo yawu serious lo uyashusha uma saqathela ukushusha lo sofuna kuba serious nyalo uthini ngalo ya asesikhulumeni asisho ukuthi lokho bobabe bashaye bobabe aba-understand bayekele mara nabo make ngosiyami labadzala abalungisa ababakhuthe labantu babethu umuntu badala amen Sibonge kakhulu kubhekiwa kaNgoza ehlelweni gender based violence and femicide sibuka ukuthi mbamba siya njani phambili ngoba sibalekile sobabili emshadweni sibalekile sobabili kule relationship babena make intombi nelijaha sakhiwe ngemfanekiso kaNkulunkulu saniketwa ubungcwele lobukhona phakathi kwethu bekusifundisa ukuthi kumele sende ngendlela lengiyo kuko konke lesikwendako iqiniso libe khona sithi ke singabi bosathane kulabo make bethu nathi bomake singabi bosathane kulabo babe kodwa nasibukane sibone uNkulunkulu kulomunye nakulomunye siphathane ngelithando ungathini mavakho igcina bodwa mava megcina babe ngifuna mava megcina ami ngiwasusele la kulala akho egcina la ukuthi manje asithanzaneni singendi ngathi siyathanzana angikuphinze lokho asithanzaneni singendi ngathi siyathanzana ngoba uma sithanzana kunemthelela welithando kepha mara uma senda ngathi siyathanzana kunemthelela wekwenda ngathi umthelela lomuhle yabo bese kulawana asithanzaneni bomake asikhuliseni bantu babethu ngendlela lenhle nale kumatini uNkulunkulu bobabe asikhuliseni bafana bethu ngekumatini uNkulunkulu sathi ukuthi laba sikhulisa abantu lekufanele bahole emakhaya abo kusasa lisho njalo iBhayibheli ukuthi bobabe kufanele babe baholi angisho ukuthi ngeke constitution yeSouth Africa ngisho ngokwelibhayibheli nyalo ukuthi asiholeni sibahole singabashayi singababulali sibathanze asithanzaneni uNkulunkulu ngoba ulithando ngiyabonga mabendana sibonga kakhulu bekunene ngithemba ukuthi nidawo ithokotela elenkulumo lebesikuyo esikhathini sekuphila kwethu sihlangane ngalokutwako kulolu hlelo umthombo ekuphila fountain of life